Nonton sinetron den ciek lu, patang paja tu ampia kanai bunuah lai. Baa kini yo? Baa ko? Baa kok rusak ko? Rin! Rin! Baa kok rusak TV den ko? Ang pasti nonton bola tadi ko. Pe pagi ang nonton. Apo? Dek a ko TV ko alah rusak dek ang ko, ha? Siko. Eh, dek a rambuik ang ko nak? Sudah bangke? Baa kok ambotakan? Ado tu, apo tu? Pasti dek sulah rambuik ang kan? Ado, ado. Baa sulah ko, sulah. Ado, ado. Sulah rambuik ang, ah. Sulah rambuik ang, ah. Bantuak Vegeta ang den caliak. Ko TV lah rusak lo, ah. Amak tu kareh bana manakannyo gitu, ah. Takanlah, Dang. Ndak bisa doh kan? Badang tu. Baterainyo ado, rusak. Ko ah, ndak bisa doh, baa carito dang lai ko ah. TV lamo, harus ditampa saketek dulu. Ma lo ditampa? Ko TV lamo mah, jadi harus ditokok saketek. Ma lo ditokok, iko kantuk. Eloklah. Cubo tangan. Eh, ndak doh, tasentrum tu. Cubolah dulu, Rin. Ndak, tasentrum. Cubolah dulu. Rin! Di ma awak ko, nak? Eh, ndak jaleh di ma awak ko. Eh, awak ko mungkin lah mati ko, Rin. Awak mati. Ndak ado mati doh, tanang. Hah? Awak ko kini tadi masuak TV kan? Iyo. Ndak mungkin mati awak ko doh. Di ma awak ko, Rin? Hei, ingatkah kau apa yang telah kau perbuat 1825 hari yang lalu? 1825 hari? Itu bara, Rin? 3 tahun 4 bulan. 3 tahun 4 bulan, kenapa kita? 5 tahun dong, bodoh. Eh, 5 tahun wak ang untuak lah potong rambuik ang tetap jo pakak ang maang ko. Ih, ma tahu ba, dak sabuik se langsuang 5 tahun. 5 tahun, kenapa kita? Akan kukembalikan kalian ke masa-masa itu. Hah? Oh. Ada apa salah kita? Kenapa kita? Mantap, wahai suara. Amak telah hilang, berarti tidak ada lagi yang akan memukuliku. Kamu juga dong, bodoh. Assalamualaikum. Eti. Cari sia? Ado Eti, Pak? Rin. Pengangguran. Dulu pengangguran, katiko gondrong. Kini lah botak. Kalau botak? Indak karajo. Ado Eti, Pak? Eh, imbauan. Sabanta. Ikolah contoh murid nan ndak batua tu. Sakolah cabut, upacara cabut, baa ka jadi urang nan sukses? Paniang. Undeh, capeklah ka UKS lah. Biar, biar, biar. Nah, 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 nah. Biar, Wak. Baduo sajo lah. Alah. Nah, tunggu siko, ikuik, ikuik yo. Tu kenapa tu? Eh, kamu. Kenapa tu? Kabur. Iyo, iyo. Apo cacalian? Madok lah ang situ ah, bacacalian cucuak mato ang beko. Ang cek lai, cacaliak lo ang. Iyo, dah lah ka sampai, tananglah kau, indak saba baa kau ko. Ha? Apo juo ang cacalian lai, ko ado anak bacacaliak. Ado sadang manelpon kau, ayo bacacaliak. Oh, kini nyo kiri keceknyo. Inyo ka cabut sakolah kau. Iyo bana cabut inyo ko. Den syuting kapalo ang, jan caliak dang yo, baruak gadang. Syuting lah. Isai! Alah mangaji-ngaji urang, awak ang main bola juo baru. Indak sumbayang ang doh. Anak bala. Bola mainan. Angkek ko ah. Ah! Ko di ateh gawang tadi, Mak. Di siko tadi ado, di siko tu. Kalua lamo, Mak, kalau di siko ko. Malah dah urang bola masuak dari tadi, yo kan? Kalua, Mak. Di siko tadi kan. Masuak, Mak, den, Mak. Di lua ko, kalau di siko yo masuak, di siko kalua bola ko, dak ado di masuak siko ko. Malah tibo nyo sajaleh mato den bana. Di lua, Mak, ambo yang di gawang di lua, Mak. Ado lah manembak. Gol ndak, dang? Gol ndak, dang? Gol, gol. Gol ndak, dang? Gol lah nyo. Gol lah nyo. Masa ndak gol deh, Mak? Kecewa ang sadolah nyo. Capek lah pulang tu, den. Capek. Lamo bana. Baliak, sumbarang siang bawa oto. Ada aman kamu bawa oto, Niang? Cuti jan kalu ka Jawa. Ada lah nyo. Gimana pula indak mah kamu kan? Ah, semua warga di sini, niniak mamak, apak, om, tantenya nih, ah, dari kida tu ke kiri tu, ah, suok tu, ah, itu temanku. Jangan begadang juga kamu. Serius lah. Serius, mana pula? Mas pula aku nih, ha. Mana pula kamu, Cik? Ah. Nih, kawan-kawan ya. Turun, Nang. Ini dah teman aku nih. Turun, Nang, tupai. Eh, dah, jalan dah. Pinjam duit utang salakak. Dah. Dah, jalan dah. Pi makan mie rebus lah saya. Jadi dah. Oi, Pen! Dari ma? Pai samo cewek den tadi, siap tu tibo-tibo se ado urang masuak dalam motor den lah. Maleh den mandikiko tadi tau nak. Padian se nyo lai. Rokok ang, Rin. Nah, ado rokok. Masa ndak barokok? Sajak bilo lo ndak barokok? Aduh, payah kini. Rokok, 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 wah. Satang tingga lai. Ah. Iko banyak. Iko tingga lai nyo, ko rokok, yang ko ndak rokok doh, ko gulo-gulo manih, ha. Manih. Iko rokok. Satang nyo untuak beko makan mah. Ang lain lo pilih, ang. Ndak lain lo pilih. Ah, pai makan soalnyo lah. Lapa paruik den baliku kamarin. Tambahan 2000, kurang 2000. Ndak ado ti den tu. Tambahan 2000 nyo. Ndak ado ti den tu, sumpah. 2000 se nyo. Ih, pilik ban caliak. Bolong iko ang ah. Ndak ado piti. Tolonglah den, Rin. Ndak ado piti. 2000 den nyo. Caliak lah dulu, ko apo ko ha? Apo nyo, ndak ado doh. Ko apo ko? Ah, lai ado 2000 den ah. Ah, pas tujuan 2000 terakhir bana, ko 2000 terakhir bana, ko mah. Sikolah biar bali ah. Ah, sambal. Pragede. Pragede. Itu sajo. Iyo, itu sajo. Ah, gi kuah tu sudah. Ah, itu, atau kuah di ujuang kuah gulai, masuak. Ah, atau lado ka banyak, lado saketek. Atau bumbu tu, ayam bumbu tu, ah. Bumbu se ayam ndak usah. Ah, itu, ah, tu. Ah, lado kuah. Ah, ka mantap dah kuah, kuah ayam kecap, kecap se ayam beko, iduik. Kama dah? Ko pai karajo ah. Up. Baju ancak mah. Sa kain pek satangah bulan tu. Ndak bisa doh, untuak rapek mah. Lai tau ang, di siko kampuang preman. Aden palo arak, banyak macam preman di siko. Dari preman sorak. Dek! Ma, Dek? Dek ko, Dek? Preman isok dalam. Dek! Sampai preman mandi pun ado di siko. Dek! Ma, Dek? Dek sekolah. Lah, pai lah, lai. Ko baju ko apo? Ai, madang ah. Ado ciek preman lai nan sabuik ka. Preman galon. Dek! Ma, Dek! Cabut lah, Dek! Oi! Kama? Pai karajo ko, pai rapek ko mah. Ma ado urang pai rapek baju dek ko ko? Yo baa lai, ado se maambiak den. Maikan ang cabut, dikaja layang-layang. Tu preman maambiak baju den. Lah 5 taun den model iko madang. Biasolah lai. Eh, jan model tu. Ah, nyo dalam iduik ko, awak tu harus menikmati prosesnyo taruih. Ndak bisa. Ma lai bali nasi tadi ko? Jadi karajo tu harus fokus. Fokus taruih karajo tu. Jan mudah tagadu apo-apo surang lewat tagadu taruih fokus. Sabana-bana karajo. Ah, tu, tu. Ndak tagadu ai doh. Dah, kama dah? Karajo. Mandi-mandi lalu. Deh, urang mandi-mandi ko mah. Dah, urang karajo. Deh, urang mandi-mandi situ tu lah nyo. Wah! Urang mandi lah. Mandi, mandi, mandi. Sero kan mandi-mandi. Nak karajo. Karajo ko? Iyo, karajo kan. Tak ado doh, kito mandi-mandi mah. Baju sudah buka. Iyo, alah, alah, alah. Dah, capek lah. Ndak, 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 ndak. Ini mandi-mandi. Iyo, karajo, karajo. Mandi-mandi kan bisa lo. Eh, mandi batang aia, sado alahnyo hebat, ang yo bana, naiang, ari lah sanjo. Mandi batang aia, aduh, aduh, lagi, lagi. Sero lo. Onde, oi, capek lah. Oh, kesurupan lo nyo, eh. Dulu, dulu, dulu. Yang model ko alah biaso. Sabanta yo. Iko mudah. Awi. Iko banyak. Akonya! Ah, suaronyo, Nyiak. Suaronyo dulu, Nyiak. Oh, suaronyo. Kalau itu pakai ubek. Apo ubeknyo, Nyiak? Ah, sabanta yo. Oh. Apo, Nyiak? Ubeknyo bakwan. Bakwan gampang nyarinyo. Bakwan yang lawak. Bakwan yang lawak ko baa ko, Nyiak? Iko bakwan, iko asoy. Iko bakwan, iko asoy. Iko bakwan, iko asoy. Eh, Mak. Bali apo, Mak? Bakwan lah, den, bakwan. Bakwan. Bara, Mak? Ciek. Ciek. Ciek, duo. Tigo lah, tigo. Tigo. Oke. Iko bakwan. Iko asoy. Iya. Iko bakwan. Iko asoy. Ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Lawak lo kecek ang tu. Urang ka babuko bagai waang eak-eak kecek ang. Ang nio nan lawak? Nio, nio, Mak. Ang tahu nan lawak? Tahu, Mak. Yang ma? Iko kolak, iko kolak. Iya. Bantuak ko bilo ka tamaik kuliah ko. Dia ka dia, dia ka dia, dia, dia. Ih, kancang. Dia, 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 dia. Sia nan kancang? Ajo nan kancang bana ka si dia tu, jaleh. Eh, yang manyalang sarawa yang pai pacaran ni, sia? Eh. Walaupun pai jalan, sia nan paling banyak dapek? Ajo kan? Awak ketek dapeknyo. Saketek kan lamo. Eh, tapi awak baru tahu baru kalau si Dea tu adiak si Rin. Tayun taindak adiak bantuak sabantuak itu. Awak ragu lo, mode batikai je. Yo, si Dea tu adiak awak. Manga bagaduah? Si Rin. Eh, si Rin, tibo-tibo je. Manga siko? Manga batinggan? Kamang. Kamang, di rantau, sorang. Sajak awak pai batigo tu, awak mancilok anak ketek tu, batinggaan surang. Kalian lamak kuliah di Padang tu lah, yo. Jaleh inyo nan mintak tingga, aden tingga siko itu, cek anak. Iyo. Kini mangang lai ko? Manyalamaik paja ketek tu lah. Paja ketek ma? Yang kuah. Wah! Bilo awak ka diantan pulang? Nak pulang, anak? Nak pulang? Antan wak pulang. Awak nak pulang. Pulang, pulang. Capek pulang, wak. Pulang. Hah? Awak nak pulang. Iko dek gara-gara Ajo ko mah. Manga lo gara-gara awak ko, gara-gara inyo ko. Gara-gara manga lo manga ni batinggaan. Harusnyo batigo patang tu. Iko caliak pangana cewek ka cewek se. Bagaduah lo adiak den. Mano cewek? Mano cewek? Emang bawa cewek? Samo se nyo manggaduah lo nyo. Gara-gara ang mah, gara-gara ang cek le, dang. Pulang di pokoknyo. Ah! Alah tu! Diam! Iko sibuk cinta ka cinta, cinta ka cinta. Iko sibuk kuliah ndak salasai-salasai. Ko sibuk karajo, karajo. Bilo paja paruik kan dibuek? Urang manunggu paja paruik. Apak wak, amak wak, kasado dunsanak manunggu paja paruik. Bilo kan dibuek? Bilo kan dibuek paja paruik? Bilo kan dibuek paja paruik? Bo, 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 bo. Paja paruik. Bo, bo, jo, bo, jo. Ih, anak biawak. Paja ko mamakak aja. Tahu den doh. Den lah bosan. Bosan den, den. Lah, mah. Ajo lah. Kalau kecek bueh, bueh bana den ko. Tapi den harus fokus ka nan baru lai. Lah tu, ingek. Niaik partamo basasanang. Kalau basasanang, kok 5 tahun ndak basasanang mah. Ajo lah. Iyo sih. 5 tahun ndak mulai paja paruik ko. Dulu awak rekam pakai HP se nyo. Kini awak lah punyo tim, lah banyak karakter baru yang masuak. Lah jauah bertumbuah awak kini. Kecek ang. Ya mungkin awak kini lah sampai di titik cukuik. Ya, Kak. Menurut den, paja paruik sih alah cukuik sih. Ang ado karajo baru? Ado. Karajo ang tu. Aden punyo karajo surang lo, dan karajo ang karajo den surang. Lah tu. Dan paja paruik. Thank you, lah selesai. Yo, semoga iko adalah paja paruik yang paling berkesan bagi urang Minang sadonyo. Wak fokus ka dunia wak masing-masing. Lah tu. Panek den. Ayo deh. Satinggi-tinggi a bangau tabang, baliaknyo ka kubangan juo nyo. Sasibuk-sibuk awak ciek surang, pacah paruik ka tabuek je nyo. Iyo, ndak usah dipikian halangan tu. Pacah paruik ko ado karano basanang-sanang. Tanang se lah. Kami akan selalu ado untuak pacah paruik mah. Serius ko mah. Nyo mah, nan namo masalah tu pasti datang juo. Tapi, wak jan sampai kalah pokoknyo. Serius tu? Serius. Eh, situ lah, situ. Wak support lah, Bang. Caliak tu. Wak support, Bang! Wak support, Bang! Wak support, Bang! Wak support! Support! Support, ya. Keep support lokal Minang, Minang. Nih, Bang, akan ada sekitaran 14 scene. Dari mana saja, mobil putih Pras, personomi Honda Bayu. Oke. Nah, di sini aku minta tolong saling bantu dan fokus. Kita mau bikin scene A, tolong fokus ke scene A. Aku minta itu. Ngapain, Bang? Pacah Paruik Rewind sukses! Mantap! Shot 1, scene 2, shot 1, take 1, bismillah. Agak, berarti agak ke situ step. Masih mancaliak situ, goyang. Pegang anu ke situ step. Cabut, ah! Ayam potong. Iko yang tentang pasa. Pasa ko bisa berkesinambungan dengan preman samo, preman sih iko, iko scene preman. Lagi dah. Itu saja. Lain. Tragedi. Apo? Dari tadi lai. Bang Pras, Bang Pras. Ka sabanta. Dari pasa den caliak lai. Bang Pras, Bang Pras.